तसेंगना नुपी ओइबे अखोइना पुंसी लेलिसि तसेंगना इसागिदमक्तने नुपी की मथक्ता चथब तोंगान तोंगानबा हिंसागी थौदोक कयागी चार्ज शीट पुलिस डिपार्टमेंट ना कोर्ट थागतपदा मतम सांगना लौबिगनु हाइना वुमेन्स इन गवर्नेंस विंग थौबाल चैप्टर ना मरी लेनबा सिंगदा तक्सलकली हिरामसिगी मतंगदा ngarang wangjingda leiba wing thaubalgi sanglenda pangthokpa paugi mifam amada wing thaubalgi promoter sorok khaibam thoibi na hai lamdam asida nupigi mathakta chathaba makhal makha kayagi hingsagi thaudok sing tatana thokli nupi singbu hatopiba namja namthekpiba amadi ikai khumnaba manghanba asina chingba thaudok kaya chenaba myoi sing logi oiba chairak pibagi pau gidi tangna thokli Wing na matam pumbada nupi singi mathakta chathaba hingsagi thaudok singi mayokta lanthengna duna achumba wayel atenba matamda fanghannaba taksinduna lakli nupi singda chathaba hingsagi thaudok khudimak akanba mawongda condemn tawi Thobal district asisu nupi da chathaba hingsagi thaudok toina thokpa district amani wing na hek safong lakpadagi district asida thokpa nupi da chathaba tamthiba hingsagi thaudok singda mari makhong thigatpaga loinana thaudok sing adugi achumba wayel fanghannaba mari leinaba singda taksinduna lakli handak ikoi kuidringaida Thobal district tagi ningthauzam lanthoibi chanu amasung wahengbam Jessica Kobi nupi ani asi hingsagi victim oikre Tentha mathak lekai dagi lanthoibi gi thaudok adugi matangda wing na thigatlubada ngasi faubada accused adugi mathakta police na charge sheet thagatana leiri imung manung dagi fangba paugi matung inna charge sheet thagatpada tha uhum lom changlaba yai hairi thaudok amadana samaram mamang lekai dagi Pukri hongbam Bhumeswar Alliance naubagi loinabi wahengbam ningol Pukri hongbam ongbi Jessica na mahak Masamak thasigi tang ahumda mapuroi bagi yumgi chakshangda chingnaningai oiba mawongda thauri yalaga sirambani Thaudok sing asi wing na akanba mawongda condemn tawi masana sizababu oirabasu natraga hatok pikhiba oirabasu thaudok adugi achumba langla langjil police na athuba matamda puthopiu machagi namakta hingjariba mama oibi singna thauri yalaga sizaba haibasi taraina logde haina thoibina makhata na fongdokhi masigi matangda akoina postmortem report अखोई नियम सुना अखोई अचुम्बा पोतु पुथोपिरा आगा अखोई लेगाप नियम द मसी फजला खंगलगा नुपी द सथब क्राइम से अखोई समाज की अचौबा अखोई मांगजबा अमनी अदुगा तसेंगना नुपी ओइबे अखोइना पुंसी लेलिसि तसेंग इसागी दमक्तने अदुबो नुसीग्रबा इसा अदु हुंदोमगा मथंदा हिंग तौरगा सीरीसी मागी करी करम मागी हौरफम अमदि सोइदना लेगनी खले अदु हौरफम से अखोइना सुमना थिदोपिरगा असुम्बा वायल अदुगा अफबा इन्वेस्टिगेशन अमदि अखोइगी विंग थौबालदगी